IFM News. IFM News. IFM News. Sports. Inbida ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. iti naisang sangayan na balaygi iti atleta ababay iti pagilian. Iti naangay amay kalima State of the Nation address na daytoy idilaing kalmana. In panakil ken dinayaw ti presidente iti karera ni tennis star Alex Ayala. Agraman iti sisirek ti Pilipinas Women's National Football Team iti FIFA Women's World Cup. Mahalaga rin ang ating sports. Itinaas natin ng triple ang suporta natin dito. Hindi lamang dahil sa aliw na hatid nito, kundi para sa kalusugan. Sa nag-uumapaw nating suporta kay Alex Ayala, sana ay marami ang maengganyo para matuto at maglaro hindi lamang ng tennis, kundi ng ibang sport pa. Makakalawas kalpasan iti panangabak ti Spain kontra Argentina iti kalipas nga Men's World Cup 2026. Dinakamat pa iti presidente nga rapap na makagteng tumet ti Men's National Football Team iti nasao a quadrennial event. Sigud met ang nagyaman ti Philippine Football Federation wenno PFF iti pamadayaw ni PBBM ken nagpanawagan dagitoy nga agkaykaysa iti amin na may tag-ay iti pagilian iti global stage. Para iti IFM Sports, iti Idol Joey C. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Sports.